Самара облаҫӗнче Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи спортсменсем шахматла выляса ӑмӑртрӗҫ. Чӑваш Ен спортсменӗсем лайӑх кӑтартусемпе савӑнтарчӗҫ. Вӗсенчен пӗринпе Антон Смирнов ҫамрӑк шахматистпа эпир Чӑваш Республикин спорт министерствинче тӗл пултӑмӑр. Ӑмӑрту 4 енлӗ иртнӗ: классикӑлла вӑйӑ, хӑвӑрт шахматсем, блиц-вӑйӑра мала тухасси тата тӗрӗс шахмат композицийӗ йӗркелесси. Чӑваш Енрен ӑмӑртӑва 5 ҫамрӑк хутшӑннӑ, 2 кӗмӗл медаль ҫӗнсе илнӗ. Пӗрне Антон Смирнов классикӑлла вӑйӑра, теприне Даниил Гайдуков шахмат композицийӗсем тӗрӗс туса. Антон 5-мӗш класра вӗренет, 4 ҫулта шахматла выляма вӗреннӗ. Чӳк уйӑхӗнче иртнӗ ӑмӑртусенче спортсмен хӑйне ӑнӑҫлӑ кӑтартнӑ. Сӑмах май, вӑл Хусанти Роберт Сафиновпа ӑмӑртура мала тухнӑскерпе пӗр сӗтел хушшинче тупӑшма ларсан ӑна ҫӗнтерме пултарнӑ. Ҫавӑнпа та вӑл ҫак ӑмӑртусем питӗ интереслӗ пулчӗҫ тет. Халӗ Антон Раҫҫейре иртекен ӑмӑртусене хатӗрленет. Чӑваш спортсменӗсен тренерӗ Сергей Соколов ҫамрӑксем ӑмӑртусене хатӗррине пӗлтерет.